Siyanivusela, siyanibingelela babukeli, balaleli emakhaya egameni lika Jesu Kristu. Lolo khulumako nguMusa Phakathi losebandleni levangelical eMbabane phasemfundisi MS Mathenjwa. Siyambonga uNkulunkulu losinikete litfuba, sibonge nebuholi belibandla ukuthi bethembe ukuthi khona lesingakuhlephula evini lakhe uNkulunkulu. Ake sibuke naku lokunye ke futhi lokushiwo nguye Jesu njengoba sathi ukuthi sikulamalanga ekufa kwenkosi yethu Jesu, sikhumbula kufa kwenkosi yethu Jesu Kristu. Kunemagama lamaningi lawasho, kodwa nje lamhla sitawubuka nanga lawashoko lapha encwadzini ya Luka 23, sitabe sifunza nje verse 34 kuphela. Verse 34 ke yena ufunzeka kanje. Jesu wathi bathethelele babe, abakwati labakwentako, behlukaniselana timpahla takhe ngekwenta inkatho. Ngicela kuliphinza. Jesu wathi bathethelele babe, abakwati labakwentako, behlukaniselana timpahla takhe ngekwenta inkatho. Ake sikhuleke. Liyaphila Nkosi livi lakho, linemandla futhi liyayigucula impilo. Wena wathumela livi lakho, ngalo wabaphilisa abantu bakho, wabenda bagejwa kufa. Ngiyathandaza Nkosi loluvako nanamuhla, mende agejwe kufa, akhumbule ukuthi sekunensethelelo lesendelwe yona nguJesu Kristu nakafa esiphambanweni. We give you praise in Jesus name. Amen. Kafishane bazalwane, lenzaba yaJesu la ikhuluma lana ngiyikhanza i-primary purpose for his coming, noma kungiyintfo leyayingcikithi yekuta kwaJesu emhlabeni, kutowuletha ukuthi kube nekuthethelelwa kwebantfu, bathethelelwe etonweni tabo. Uthi ke lana babe bathethelele. Asekuconze ukuthi kulesikhathi lesi Jesu Kristu abesavela ashayiwe, ahlushwa, kwenteka konke kuye kusikhathi emtimbeni wakhe lesibhlungu. Emagama lebesingawabheka kuJesu bekungaba amagama lathi babe ngiyabonga ukuthi unemandla ekubabhubhisa. Mhlambe bekangasho ukuthi yenkosi wena sotangiphindziselela kubo. Mhlambe bekangasho lokuningi njengemuntu lova buhlungu. Kepha lesikubonako Jesu ukhuluma inhlitiyo yakhe, ukhuluma ingcikithi ukuthi leni aze alenge esiphambanweni. Now it calls for spiritual understanding kwekuthi bathi bantfu bakushaya, bathi bantfu bakukhafulela, bathi bantfu bahlekisa ngawe kanti uthi utosita bona, bathi bantfu benta konke lokho uthandaze umthandazo which is a blessing to them. Kubita ukuthi ungabi ngumuntu lobeka ema facts embi kwakho, because kube Jesu wagetherisha ema facts and wacabanga ukuthi labantu kababoni yini, labantu kusukela ngihleli nabo, kusukela ngicale iministry yami, angikake ngacala muntu mina, angikake ngabulala muntu mina, lebe ngikwenta bekukuphilisa, lebe ngikwenta mina bekukuvula emehlo etimbumbuthe, lebe ngikwenta bekungilokuhle. Kodwa kube Jesu wazama ukureasona lokhu, wagetherisha ema facts ukuthi ngabe yini lengaka lebangibangisa yona, ngabe ngebile yini, ngabe ngishaya umuntu yini, ngabe ngicale bani, bekangeke akhone kuwakhokha lamagama. But because Jesu Kristu abehamba ane revelation, abehamba anesambulo, abehamba ane spiritual understanding, aconza ngekukamoya ukuthi noma batitshela ukuthi bayangilaya, they actually don't know what they are doing. The reason athi Jesu abakwati labakwendako, it is because lokhu lebebacabanga ukuthi bona kucedza ngaJesu kwakukadze kukufeza licebo laNkulunkulu. So in their minds they are trying to discipline someone, bazama kucondzisa umuntu lozame ukutilinganisa naNkulunkulu, kanti lo muntu lebathi bayamdisciplina bekati yena ukuthi vele kumele ndlule kule nkonzo, bekati yena ukuthi kuze bathethelelwe abantu I must suffer these things. Yena kwakungamthusi lebe bakwenda, though bekwenteka kuye mbamba futhi kubhlungu enyameni ngoba he was 100% A God and 100% man. So bekabuva lobuhlungu. It doesn't mean Jesu buhlungu bakhe bacover noma bavikelwa ukuthi abe buya kuNkulunkulu. Kwentiwa ngenhloso ezulwini ukuthi abe ngumuntu ebantwini abuve lobuhlungu. So now bekube wagetherisha ama facts, bekangeka kusho lokho, but uthi, "Babe, bathethelele ngoba abakwati la kwendawo." Ngicela sikhumbule kafishane nje kwekuthi Jesu bebathi isikhathi lesiningi lakatawuthandazela umuntu logulako acale ngokuthi, "Your sins are forgiven," to prove ukuthi to him that was a primary purpose. Abevama kucala baletha lomunye lobekadze bamletha kuye eCapernaum. Encwadzini yaMatthew chapter number 9 verse 5, bamletha kuJesu. Esikhundleni sekuthi Jesu acale ngokuthi, "Phila, thatha luhlaka lwakho uhambe," ucala ngekuthi, "Tono takho tithethelwele," to prove ukuthi the first thing la concerning ngayo Jesu. Angisho ukuthi mhlambe sikulesitukulwane lesesijwayele kuye esonweni because they want to receive car keys, they want to receive marriage, they want these things, they want healing. They go to church because they want breakthroughs and all that, but the primary purpose of Jesus Christ kakusiko nje kusiniketa lama mansions. Yebo, lokuhle kutasilandzela nasikuJesu, but ingcikithi ila sekuthenini adithethelelwe tono. So Jesu ubona umuntu uyagula, akaqali ngekuthi, "Phila, thatha uhlaka lwakho." It's like Jesus is saying, kukusita ngani ukuthi uthathe uhlaka lwakho uhambe uye ekhaya, but ube ulahlekelene nemuntu lekumele ubhekane naye phakatheni? Kukusita ngani ukuthatha uhlaka lwakho uyochubeka netinto takho, ube ude kuphila lokuphakathe, ube ubhajiwe emandleni esono? So I will deal with the root cause, lenkinga leyaletha kugula nako konke, asiqale ngayo kuqala, which is sin. So Jesu abecala ngekuthi tono takho thethelelwe. Lomnye make bayamletha, bambambe elicotsheni, bathi simbambe elicotsheni, uyagobonzela Jesu ngazuthi ubhala phansi. Encwadzini yaJohane chapter number 8, uyagobonzela Jesu ngathi ubheka phasi. So uthi ke Jesu, lote ke sono akathathe litshe alijikijele abe wekucala. Athi ayatibuka emadvodza lalapha, abona tono tawo, akhumbula onke emacala awo, ajika one by one. Now lengikulandzile kule ndzaba ngiloku lakushoko Jesu nasasele nalomfati, uthi, "Nama ngulahli ngelicala, kepha hamba ungabe usona. Go and sin no more." Oh, angikutshele mbukela, ngikutshele emlaleli kwekuthi he is not here to condemn, because the Bible says encwadzini yaRomans 8, "Now therefore there is no condemnation to those who are in Christ Jesus, but there is forgiveness of sins to those that come to him in faith." Angimemetele kuwe ukuthi kungenteka namhla uyabuka ukuthi tono takho utibona tingangenzabo. Umhlabelelo uthi, "Izono zami zazingangentaba, kodwa uJesu wangisindzisa." Athi lomunye, "Ngangisone sipi, kodwa ngeza enkosini." Usengeta enkosini ngobe nanamhla soluyakhala. Jesu uthi, "Ngifuna bonke basindziswe, ngifuna bonke bathethelelwe tono tabo kuze babe la ngikhona khona." What a wonderful person we have! What a wonderful King we have! What a wonderful God we have, the great God, the Lord of our salvation, as Paul declares, the Lord Jesus Christ lofuna ukuthi sithethelelwe. Angisho ukuthi kuJesu atisambonywa tono, kodwa setiyahlantwa, tiyathethelelwa. Futhi ke ngiyajabula sesivala kwekuthi uthi Isaya, noma ngabe tibovu njengengadi, noma ngabe uthi na utibuka ubone ngazuthi bangathethelelwa labanye, not me. Let us declare to you kwekuthi inkosi yengatimulo solo ibheke wena lothi na utibuka uthi khanze so beyond the sacrifice of Jesus Christ. So lumele wena ukuthi nawe ungene kuze uthethelelwe tono takho. Awuthi ke noma impumelelo ungayithola noma ungete wayithola, because khona ilanga lakhona kuba nemoto will not matter, to have a mansion will not matter, but what will matter is to sit next to the King. A day is coming whereby kufunza PhD yakho will not matter, everything you might have achieved will not matter, but to be next to the King will be what matters the most. Father, we thank you in the name of Jesus Christ kwekuthi labeta kuwe kawubalahleli ngephandle. Inzethelelo ikhona kuwe nanamhla. Solo ukhalela ukuthi bathethelelwe mane njengosi labanye basengedi kuwe, but we pray, Father, ukuthi those that give their life to you, babe ubahole, ubaphathe. Labatinikela kuwe abasoze bajabhiswe. Siyabonga, babe, ukuthi kude lotakuwe lomlahlela ngephandle. Abasoze bajabha labeta kuwe, abasoze bahlaziswa labeta kuwe. You are a faithful God. We give you praise. Labeta kuwe, Nkosi, sibanikela kuwe egameni lika Jesu Kristu. Lokhu, Nkosi, siyakukhulekela ngekukholwa, in Jesus' mighty name. Amen.